Ano pagipa, me·surang dongjaenga dokanrangchi ong·katange niboda. Hai, da dokanoba me·suran dongama dongjama. Bani me·sun pajabe dokanoba, indakoba ong·katange ninade man·aigen mamung ong·ja. Oe. Indakode, dongoba dongjaoba ong·katange niaigenok na·a basket-ko ra·eboda. De, nono na·a babamung dongsobo, anga basket ra·eno. Nono a. Mi cha·jok. Ha? Kama cha·kuja. Ande gimna na·a mirangko songe donsoskabo anga iange nigen ne? Hai, nono dongsoda. Me·su ra·na re·anggipaba, man·ama man·bajama tigan dongjaega. Da·ona kangkangan sokbakuja, maiken ru·utskaenga. Aiao, kamrangba. Chei, lockdown-ni a·sel. Inparangba ra·na man·jongjok. Malkoba ra·na man·jongjok. Malrangko ra·na man·jaengjok. Gariba ia man·jaengjok. Aro ramachi, ja·achi angna chu·skaa. Maiba gari angna gari man·ja. Intangode sobarangde me·su ra·ani bagenok. Aiao, jokatgen. Gari, gari lockdown rokom ong·e. Gari angko nisikna. Aiao, mai sa·dikla. Lockdown bani, lockdown bani, lockdown ia. Mandeko man·dikata. Mandean dongama, dongjawama dokanoba. Machina bama? Adi nang·ni dokano alu dongama dongjama ine. Anu ma·gipani me·su dongjanaha, dokaniko ra·ebo ninanaha, re·bani uamang dongama dongjama? Aiao, da·ode maiba lockdown ong·ani gimin dokanrangba nosto ong·jok aro maiba me·surangkoba malrangkon grina man·jaengade da·ode. Oho, chet, da·ode de ma·gina hajokde. Anga deken lockdown-ba ong·enga. Me·surangba dongjonggen ine anga re·bana gongja mangre. Watdra drata dakain dako da·ode re·pilaigenok. Amden ini. Oe. Manderangba dongjakonde, ade ringataino. Aiao, sabarang bohomia saksande bon·ja, dakon nikode, bon·ara bon·jongjoke. Ajo sawan. Aiao. Oi, basi. Mana? Ia choli ya ngapa? Ia. Aiao, ade cholija. Ai, ia basi bra, mai ia na. Angkode, anu ma·gipa alu ra·na watata dokanchina town-de me·su dong, sengsugen bide bijak songna. Ai, ia mamung de basi bra. Maiko man·cha agana indigine iamang? Ia na de. Ia donga be, mikim na de. Aiao, ade man·jawa, musa. Mamung de na. Ade man·jawa. Maina, angkode. Siapa kibi na? Iroba. Ya, ada mai. Hai, ichipak hai, sia. Ai, ai. Golpo ka·nade man·aigen, man·ade. Ia dino, ia dino. Nara bachina machi ong·a. Angade anu ma·gipa noko mamung me·suan dongjanigimin dokancha alu pala dongarok niha. Re·angaming tangka 50 on·e watata indigimina da·oa aluba dongja lockdown ong·anigimin mamung me·suan ra·nan man·jena dokan dalba inaha. Re·bapila rongjokba. Oh, 50 donggipako kaji de tingde mai jajinga. Aiao, indakoba angkode anu ma·gipade namnikjawakonde. Aia, na jikgipako man·gijaha. Lockdown dakongama, mai ia jajing ringjana. Hai, ringat de bede. Oiang, tisa chanchini chingkuna. Manda ringbi bijolikoa. Ai, angade angni jikgipa ma·sigende ringjokode. Aha, ma·sina kre chel·dange asongaibode. Chel·dange nigi asongskaibo. Indako mangba golpojokode ku·sikan sengaigende. Aiya, indike, indike aganbode. Ai, indike saljok. Indakode alamna ringinina. Ringinina. An·china gita. Be. Aiyo, sida ringrongjame. Angade da·oha skanggipa. Sinopna ringgie. Ba aro ku·sa ringachangkuna. Aisna ragi de. Ayo, ade skurangan badigipa dike dakang. Ai, leko bonang sangbra. De, de, de. Ayo, ade. Namje? Tangodi namjono hone. Ai, se namungjena. Dongkong bia. Ong·ajok musa. Anda, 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 tainok. Ayangade cholakode okna nanggenkode, idi gri dapjok. Ni na hajok de. Oi, ia iskai gano adi nakode ne? Oi. Tangkai. Chang·gipanina alamala kajina man·gen. Ayo, adi, ia jong ma·gipani 50 mangmang on·atam. Iba donna ibiju. Tango sing·sujokode? Gimatani bo, de. Oe, den dakode musa, adi iskai gano. Am de. Tango, am. Oe, chola gri dakgipa sengako ainaba dongaromo. De, indakode, indakode ni musane? De. Bye bye. Chang·gipanimo? Oe, am de, de, de. Magnangko bajar tangan da·sion burikon nisu dongja dongja ninare. Hotel chalata dakaya mamung din ingariha dinga dinga. Magna gna yang. Bau me·sua, me·su man·bajani. Bau me·sua. Man·baja. Bau tangkara dakode. Tangkako ade bon·baja. Mane ritapla, isan dongaibo, ding·a. Dokanchi me·su dongjawa ine anga nang·kora da·si nen re·angjawa, re·angjawa ine aganpaa. Indin re·nga re·ha roajokba, magna gna, tangkakode angadin bon·bajok, jerakeba, jarakeba. Indakode tangkakora maikesa bon·baskaa. No nona mangmangan cha·anin ra·baja. Me·suba man·baja. Me·asa mandeara je dakeba bon·genba, tangkakoara bon·bajok ine aganjokode, maiko agananga. Indakpile noko dongoba betbea simna man·arinara me·chikara. Na·a churingbani, chulba seng seng dakenga, mandeba change ong·e ku·rangba aganenga. Ringbajaba, anga ripeng skarangmoha, chakoa ringe ropaiaba, ringja. Anga ringrongjaba. Na·ade tik dongja, jeo cha·a, cha·atpaigen, jeo ringa, ringatpaigen. Aia, de nang·ni betbetanan skuan chakna man·piljokade. Maina indakpile suspicion ka·biare angkoara. Je dakeba me·asa mandede rogenba. Ina na·a angkon dike rokomari katta aganari ong·aiama. Ade. Io, nang·ni alu rano natgipa. Ade napgnok. Noko dongoba jikgipani betbet datingtingnan ka·tongan bret nampila. Dokancha ro namgen. Ei, buri! Buri! Ade dokanchi re·angengane. Na·a roataibojok noko aratbea. Alamala. Amchiba dongjan. An·ching kaji mangmangko ra·bana gualtoke mo? Oe, moisaba ra·bajama? Iu, rakbataia, darang mana churi bate. Adi kini ringa naba? Ais, mam, ringa kini de. Au, rakam. Au. Noko dongoba kusinian dongja. Jikgipani dipet, dipet, petpet anaan. Mi cha·oba okkaja gita, chi ringoba napangja gita dakaia. Aia. Banuba ramaoan ripengskarang dongode, bisongmo rue golpo roaton, jokrangba gimanganiko man·gen. Ai, mosa nang bitcha gaba merokong. Ai, are mosa dongjaba. Ai, ai, mosa, ai, mosa. Ai, mosa. Bia bergaya ro. Mijang mu, ga sipli ring ya, iba bela. Ade biko ringja ko nisa. Ai, iba, iba, iba. Ayo, namen dakade. Harak babu da. Ayo, chung. Ayo, chung ne samtok ba, iba. Ai, mosa na bachi yong ya. Bachi yong dukong da berkan kude. We, mosa angade. Nokoba gisikon kusinian dongja. Indakeha angade jikgipani dipret dipret manengako chakna man·jaeha. Banuba ripengrangko gronge golpoe ka·dinge roon gisikni kusiniko man·gen ihade. Ong·katbaiaba? Ui, na choliama cholija? Angade choliade cholija mosa. Nang·ni dukku gimanade, ia dongaba? Una, ai mijak ching nunga be. Sa bena. Nang·ni jikgipaba nang·ko naode noksa soksapgija. Una. Na aiming baksaba dukni ruami ming make dongade ai. Ai, ya, gak, gak, gak. Ai, mosa sala sung. Sa bena mosa na. Indakode, alamala dukrangko ka·dimia takata ringenia sraino. Aiyo, gimaia na, mamung. Mosa. Aya, dodi mosa bari bajok an·chingde, chuba dongjengjoba nika man·gen okai. Aya, na·song chi brinjama? Buring samching ringo jokona bauniko. Aya, chiko, brin agnok. Na·song bala mala habsarangba raba dongjama? Aya, ango donga ba. Atra bra. Iya ra. Aya, uchi da alen su ai nok bia. Ai nok ba. Gasa. Aya, angade ringrong jani gimin miklan chengdini chengditan dake dakangja. Ai, chenmo ba dakangkana. Oi, mosa. Mai. Nang·na agan skam. Agan bo. Nang·ni jikgipaba nang·ko dontongija dipet dipet ine rode. Sawat jara dakgipa dongna sken. Na·a ia kuringi mingna na·a dantangko ia chi control ka·e joa rangsang mosa na·a iko. Nambi bigan be dangbo ya. Rangsang dakode amaijok mitelani mosane. Amde mitela. Ong·a dongbe bia nang·ni aganan right mancha. Ong·chong mota danang ya. Oe. Maina angkode sia pani bangba inbibija bide. Oe. Mandir kuking waki naka jokon ya. Oe, iani gimin angade bilong en duk man·a. Namako sandi ra·pabo mo. Bedan wala bang. Salat buda. Nang sare, nang buri. Ya, ko ya, ko ko. Iko tangma nokcha sokmande ringma. Indiken anga na·songna aganenga pantirangna ni. Ka·sapae panti mitingon ia me·chik inana silana namana an·tangtangko sile tarianide da·a ra·a. Oe. Name ma·sie gisik a·ning bite chanchie ua gisikara namama ua me·trani gisikara uko name chanchiching ra·bo mosarangni. Oe, anga da·o gitchi ong·jok. Oe. Anga da·o ma·si ong·jok. Mai dake indike ong·aha. Oltuara mobile. Oh, we, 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 we. Mobile ong·a ginde. On·tisa sala songani. Sala songna. Achi mosa nang·ni ra·gipara badia oniko ra·e mungsana. Aiya, aiya, mai baniara. Rongpot Chonggri ingipani. Oh, oi, chibok side nima? Ue, ue. Indakode angade iskaga nokne. Indakode mitela jokne mosane. Ue, ai. Nang tangko sopong dian ne? Oh, de, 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 de. Bonjo kian. Ue, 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 de. Ayo, bachi kake jube. Ai, salat pun ija. Oi, oi, na sudi mana? Ayo, mama. Nang·pade da·oba bachiba chironge re·bagnokde, bini re·bajokonode kenman·a angade. O, bitchuma. Mande dongama, dongja, noksa? Da·ode anga kenongakon bia betbetna kenonga. Bana soksap gija gija angkan dike mane roa. Gisko sukongja. Anga ia chuko ringenga maina. Angni jikgipa angko pangnan man·engsimaia. Inaha biko dokna man·chade ringongade. Da·oba bia maikoba agansiode bia. Sakobarang bia rimnape tusi sude tik kagen biko. Daknade nangja da nang. Mande dongama dong. Bitchuma. O bitchuma. Angko dile ra·e. Noksa mande dongama dongja? Ibida nang·pako da·oba chu pekesa re·baengjok. Gen, iko ringana. Angade biko dokna man·cha ringangade. Mi man·ama man·kuja buri? Na buri. Angkon dike pala ka·na. Ringpagenma? Hat, ringja mangja. Maina ringja nama? An·tangde ringnaba sikja, ringgipakoba nidika. Angni nokoni kat. Kema ka·bne. Angade ringbebea angade. Hangjong ano ma·gipa. Nang·na jekoba aganba angade ikode nang·ko anga watna man·kugen. Indiba ia chuko anga mamung salo watna man·jawa. Anga maina ia chuko ringonga na·a ma·sia? Ma·siama? Aganboda. Anga nang·ko doknaha ringonga. Na·a pangnan angko hala ka·simode. Ade ringgipakoba namaba namnikja, angni nokonade ringeba re·bana man·ja. Bao botolko. On·bo ka·sapae, ibi donbo indangni ringgipa ha. Ade no. Na·a angko pangnan sia pan gija betbet simengane. Angni ringakode galna nanga, anga je dakeba ringgenba. Nino iano ong·gonchim. Pangnan bia angko sia pan gija gija dakna. Angko anji dakna. Saksan aibo. Re·angaibo. Anga jekoba dake waigen. Nini re·angana hama. Aia gale kapi bia jokna de. Ano ma·gipa. No, ano ma·gipa. Kono mikchaina nama nama dakana ra·chakani rika. Skangni dike chu ringani ma·side ra·jok. Phone-chi mikchaiha indakoba obostarang gakjok. Indakoba da·ode galna namjajok, chakchikeba noktangko rikaignok. Pagipade chu sal·na am·engjokon, bebe dongaba dong·a. An·chingchian chu galatna man·genok. Hai nono an·ching nang Babana Isolo bi·chakna. Chu galatani samdongama dongjawama, catechiestkon niange sing·e nina nanggen. Nono, na·a nang Babako nisobone, anga sam ra·anirangkona catechiestchiko. Mande dongama? Donganba. Asongbo, ia chia donga. Acha, maina bebe mangmana? Angade angni segipa chu ringsimsimani giminha, chu ringgijani sam donggenma inesa re·bae niengachim. Man·de man·aigen, indiba samde rakane. Ong·aigen catechist, on·atode anga ra·ange niaigenok. Indi dongsobone, anga tarikuna. Ia sam, samboni bubong aganatgen. Mai dake ringna nanga iako? Iakode, nang·ni segipa nang·a kanna nangjawa, an·tangsa ringna nangskagen. Ai, indake ane. De, dakode angni ringna nanganiko tale aganatbochim. Jensalo nang·ni segipa chu ringeba, iako ia samko ringsobo. Minoknaba man·jawa, el·bunaba man·jawa. Na·a iako samko kope dongbo. Nang·ni segipana jeko ringaniko tarie on·aibo, ba·ra jape adam jape on·aibo. Jensalo nang·ni segipani tusichako, ia nang·ni sam ringgipako el·bue galbo. Uno nang·ni segipa chu ringaniko ka·sin ka·sin galangaigen. Name ringbo aro name nimbo. Ha. Mitelane? De. Tangkako a? Tangkako nangjawa. Mande dongja. Sala, ringatkuno hade, ong·atkuja. Nona masi. Nona masi. Mande dongjama. Aya, basa yang tua. Aya, ko, aibo. Dongjama, ano ma·gipa. Ano ma·gipa. Angko dakchake, angade chakatna man·jajok. Ayo, nono pagipade, ga·ak bibisokde sam on·atgipakon ringe dakchakna anga nanggen. Chakgipa dongjajokma angko. Dakchakgipa dongja. Maina angko saldona nangaming? Anga man·aigenba. Man·aigenba. Buri. Ai, buri. Mai, mai, sandal okare. Mai, sandal okare. Nona masi. Acha, ano ma·gipa. Maia angko ne kal·akare, Subongni tulsiako. Samba bon·angjok, ringaba namkalangjok, namsrangnaba donga, re·ange nipilna nanggen catechisto. Da·o salrangba ding·bengama Musa. Ong·e. Da·chong·a ra·otara dongjama. Hai dongjenga. Hai, iching ebda. Dongakonba. Ala mala. Hai dongde, ino namen. Nan mahajon re? Hai mahajon ong·ja, mahajon ong·jaba. Nan abar mahajon dokkala. Achong na jok. Ayo, da share. Kuliat sum de. Bang bang jok. Ha? Ala mala de, chole nobe mo. Ai. Ai, mamung jena. Oh, rakkuenga de. Rakkuenga ba mo. Doi bethe jik ya. Oh, bera, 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 bera. Songse nongse na. Songse nongse. Ai, Musarang. Tongtokengama? An·ching ka·saro. Botol una aia. Aia, apa na, apa tu aia. Ai, tonsang bro tu bole. Ai, kuli bida Musa. Ai, kuli bida, an·ching. Ai, dok de. Jakching nang komba. Uwe, uwe. Tangprok ana ro. Tangprok ni nungjo de. Ai, salah tina. Adi on·tisa ringbayan. Ayo, ini kabat tadi, nang ni phaldi. Oh, iara. RX 200. Baba nang·ni Musa nang·ni ra·bakbokang salatni. Ya, kabat ring tadi buna. Ya, tadi. Ya, belum sih, kok. Ya, ya, tak batal bun. Ya, bang, apa? Musani ra·bakbo salatna. Ayo. Baik, ya, nampak. Arak patati. San, chingkung mai laki akan ki. Oi, oi, tu di gisi tu mana pang be. Me gisi tu. Oe, Musa angade on·tisa ringaniko komiatna nanggnok. Oh. Namkhanang mai, mai na ha? Ayo, da·ode. Angni jikdokaba bilongenji dake. Ka·satiba, saiba, bekbakiba, iriangbo, iba mamung saloba, katta kutsagipa agangija, chola ba·rako inoba okgari su·aia. Oh. A·mang dongoba dokrokaia, ba·ra ani adam japi namen, noneng angaba on·tisa komiat. Man, chinggo, da·ode jakkalja, da·ode komigenok, chingni ripeng namen nampa batanggenok ni. Oh, ya, ya, kima ka·bo angade, ian final ong·aigenok ni. Ripeng meleba, meleba. Angade, da·ode komiatgenok ringanirangko. Angaba duk man·a. Aiya, ai, gap sumna kai demo. On·tisanan. Angni jikdokaba. Bi·sarang gita mo. Long, ian da·ode. Bi·sarang gita mai gita. Ka·saenga, ha? Ai, sila gap na, na, ha, ko ngasang bede. Ngasang abo. Adi ringja jokam. Adi tanga. Ibu apa tang ba, bong? Rama ri·na man·jawa. Ue, angjongrang, Musarang. Na·songde da·ode mamingkoba ma·sijawa. Panterang ong·ani gimin. Anga maini gimin chu ringa, na·simangde uijaengaba mo. Ue, uijaba. Anga chu ringani ortode, angni jikgipa pangnan angko betbet simaia, uni giminsa anga chakna man·jae anga chuko ringenga. Indiba, da·ode bilongen angni jikgipa ka·saaniko, chakchikaniko, mande ra·aniko, bamaniko anga nikenga. Uni gimin anga da·o ia chuko komiatna gita nanggen. Uni gimin na·simangde panterang ong·ani gimin ma·sija. Ripeng dakako watna sikja. Aro na·songde aro ringangkoako namnikenga. Uni gimin ka·sara Musarang ringpanabe. Ambino chinggita dake skimaona namgijaona sokanggen. Chu ring chupekanirangko an·chingde ka·sin ka·sin komiatbo. Ne? Oi, angni jikgipa bilongen da·o angna ka·saaha, mande ra·aha, angko bilongen nirok simsaka. Uni gimin anga da·ode chukode da·alan final, anga ringjawajok. Ne? Kima ka·ebo. Mo. Ina anga da·al botolsa na·songna ra·baba. Ikoba ringchot cha·choti, an·chingni ripeng baju dakaniko. Mo. An·ching watgrikna, galgrikna. Mo. Indakode, Musarang, na·song ruai bujok ne? Ayo, abana katao kuna an, katao an, takku takku dakade. Oe. Indakko katao dakana, au. Musa nang·ni katrajangni ka·tongon dongi puljok. Oe, oe. Ka·tongon, ong·a, ong·ade. Ka·tongon dongdatang sang hang ni de. Sungani de, abing ba, dal depatan, babe dakai nokon. Oe. Indakode mosarang rochimbone? Angade da·ode ian final ne mosarang ne. Ringjajoka jikgipani chakchikaniko nike angaba ka·tongon chakna man·jaenga haro. Indakode bye bye ne? Oi, mosa. An·chingde watna man·jawa. An·ching man·jawa? Nabota watane? Watja. Janggi tanga samsa an·chingde. An·chingde jikgipa dakgipa namjadok. Tatane wagamde. Hai gnok. Hai gnok. Hai, na·de man·jawa ne. Ayo. Da·ode angaba ringoba isoke ringgnok. Da·ning ano ma·gipaba indakpile ringe cha·e re·baogenchim ong·omangba, angna ka·sae angko angni ga·ake gitile gangrange dongmitingoba, angna ka·sae angko de·tome salsoe dakpara da·ning. Namangjok biaba. Anga an·tangba bini ku·peka wapeka dakeming angko pangnan insimani giminha chukoba ringa gita dakaia. Da·ode angaba ka·sin ka·sin chuko galangna nanggnok. Nono ma·gipaba ka·sae angko mande ra·e simsakengjokano angaba da·ode ringaniko komiatna nanggnok. Ayo, ano pakbar ring·jokon. Nono ma·gipa mi cha·jokne? Mi cha·jokma? Mamungkoba boljagan. Ade tusina skongokma ano ma·gipa adam tariatkuda. Ano ma·gipa. Ano ma·gipaba indakpile ka·sa bibiangjokdana angnaba. Dipet anga chu ringjajoka. Bigita dakgipa, jikgipa, a·gil sakgipa dongja. Da bia bilongen namaha gisik pinaha. Ana abo noko dongsoengakon nang·ona re·baengachim. Ia chair donga, asongbo. Maina re·baa mama? O, angade da·oba sam bon·anasa ra·na re·bataiachim. Mairokom nang sigipara? O, namangjok. O, iade sam ong·jane, na tarie aganatgen. O, ia nang·ni sigipade, nang·ni betbet simani giminsa chu ringa. Iade andiba chakchikbo. Iako namatnade, iako chu namatna gitade, chiba nangja, samba nangja. Automatically nang·ni chakchikanichi, ia nang·ni sigipade, chu ringgija, ringjawajok, galangaigeno. O, iade sam ong·ja chiha. Na chakchikaibo, nang·ni sigipade automatically gisik pil·bana a·bachengaigen. De, dakode mitelane re·gnok. De, de, de. Ano pagipade da·oba batian. Da·alba ringengarok. Ringoba jedakoba chakon tarie dongsonanggen, tongode okkrigen dakna. Da·alde ra·bajama ne? Ra·babe. Ia be. Bang·jan diba. Ong·aigen bia, ni sakgni namomode. Da·al i·bajana. Sawa? Masi paka bai. I·bajakandi. Baita. Gisik rongtalkandi. Mijan aganade aganoha gisik rongtalgen. Oi, ar ring·atanok. Ar ring·ata. Ang bara ada. Arakade. Adik abu ding ada. Solokat nang ada. We sal·an na. Ayo ting biong ada. Ting bela aro salde dongja. Wenjok. Angaba. Ayo ring·atanok. Ya. Hai. Salbada, da, saljokba. Tai. Jamong. Ei, ha, ha, ingra. Ya, to mama ringjok di. Namung jen, ha? Ka·de, di ringna man·jate. Chi, sutna namung. Aba, dokan chako da·sio, maiba mangmangkoba, chatini mangmangkoba ra·bajajok ia. Une dokan gri iba kata pada. Ue mung, aya kol bajok mai dakune. Ai, bos dia. So, maiba ma. Marsi pak ma. Bera bongin dia. Bongin. Anchi, pak isi barang kata. Musarang na·songde da·oba cholitaienga. Antisa dongkong bia. Anga da·alde cholijawa. Indakgipa antisa asonge golpo ka·nade man·gen. Iya. Anga da·alde ringjahaba. Manaba. Anga angni jikgipani gisik pil·anirangko nikani gimin da·alde ringjahaba. Bilongen biaba da·alde gisik pil·aha. Mija gita dakeming biaba angko rokomari kattarang aganjajok. Aro indake ku·peka walpeka dake agana kattarangba dongjok. Bilongen bia gisik pil·aha angni jikgipaba. Nono ma·gipaba. Unigimin anga an·tangba galsrangaha. Na·asa? Oi, na·songba man·ode galna joton ka·bo maina. Andake ringe noktang rikachide noktangde silna man·chongmotja. Dokchingade pantihaba. Na·songba da·o pantioni indakgiparangko jakkalgenchimode, ambino noktang rikjokode na·songde galnan man·jaoba. Seti galnan man·jaokon mo? Man·jaokon. Adi man·jaokon. Uni gimin na·songkoba mol·molenga, angaba namen ma·sijok. Ringe noktang rikachi mamung salo noktang namja. Angni jikgipa nibo anga badita chu ringa. Ua gita angko namnikja. Indiba ja·mano da·o bini ka·sin ka·sine bini ka·saani mande ra·ani gimikko nikang uarang an·tangba automatic-an ia chukoba galangna sikajok. Da·ode namaha biaba da·nang, nono ma·gipaba. Oh, de maningjajokma? Maningjajok, da·ode ia bilongen ka·sajok da·nang. Ayo, indakgipa jikgiparangko man·a hamjin. Oe. Man·aigen, na·simang chuko galbo, namgipa janggi tanganiona re·babo, mo? Oe, na·song giljarangchi re·bo, Isolo bi·bo, na·simang namgipa jikgipako man·aigenba. Ane? Dokan coba da·al batan, iko. Oe, oe. Oe, iarangkode namgipa ong·ja, na·songni be·ennaba namja, na·songni ia taningnaba namja, taningnaba. Oh, inaba? Oe, oe, namja, ia taningnaba namja. Ne? Hai, chingba dakode galo namjokma. Oe, oe. Uni gimin, de. Last. Indakode ari gnok ne? Dakode mitela ne? Oe. Oe, na aring bibi jok lerang. Oe, maina angni noktangna ia chu ringanichi mamung namgnikoba ra·bajani anga nikaharo. Oh, indakode da·al coba, bye bye dakata ino. De indakode bye bye. Ripengde ripeng ong·en donggenba mo. Oe, de indakode ne? Andori ko karate ne? Amde karate bada. Han, chingni gino. Ayo, nambi bija, nambi bija. Ano ma·gipaba noko dongoma, dongjonggenma bachinan roramenggen. Noba re·ange niaigenok. Nunu, nang ama·a bachi re·anga ia? Ama babuchi cha donga. Cha·an ritenggenma, maikon dakenggenma? Angni giminan biade maikobarangan chanchienggenma? Angaba nambi bija da·nang. Jio nika, jio nia, jio cha·a cha·atpaia, jio ringa ringatpaia. Ini a·sel biaba chanchina nao ga·akaijok. Angaba nambi bija da·nang. Da·ode mamung saloba ringchongmotjawajok. Anga ma·sijok ia chu ringe noktang rikani namchongmotjaha dia. Noktangna mamung kusinikoba ra·bana man·ja. Jikgipani betbet mitingo ringatomangba Chu pekeming gimana agrede chu seljokode nam uan gisikode apsan aba pilaia. Angaba bini betbet tingtinganaha ringde ringajok, da·o dipet anga ringjawajok, jedake ripengskarang angko ringna gita dratomangba, aganomangba, anga ringchongmotjawajok, namjahadia, chu ringade. Bi·sarangnaba lekka porakoba name on·na man·ja. Jikming demingba kusi ong·e golpoe agane ronan man·ja. Bia an·tangba da·ode gisikrang pil·ahani gimin anga an·tangba ringchongmotjawajok. Ano pagipa re·bajokon de·a, nokchi jia gam·benga, re·ange nipona. Ai, ano pagipa sokbajokni, sokbajok de·a. Sokbajokma oe. Na·a ano ma·gipa bachia re·angska? Anga babilchichi kam ka·a. Na·de mirangba okkriengnokde. Okkriade, okkria, okkrioba dongjaode baniko ia. Nang·na anga cha tarisojokchimba, rue ra·ena anga neng·taksobo. Indakode dongode rue ra·eboda, mi·a okkribeon neng·aba neng·ongjok. Indakode dongode anga rue ra·enga. Ano pagipa iko stool donasrangana. Indakode apsan Isolo bi·chengna. Isolnichim, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungon. O Gitel, chingko aro chingni cha·na rona senggiparangko rongtalaprok, pattiku chingni Gitel Kristo. Aro Isolni ma·a, chingna bi·chakna, Isolnichim. Ha, ronggipara ano pagipa. Ua ring·atna man·aigen beko. Ayo, neng·jokade da·alde, ayo, ruramoba neng·adira. Ben ja·an dokrokropa gita dake sa·dikangpilaha. Ayo. Nang·na matchotjokmanba anga iko ra·angchengna. Matchotaba, ra·angchengbe. Ano pagipa. Maina? Na·ba da·alde ringbajakon ra·na. Ringgija re·baora mandegipa aro gisikgipa sile nikpara ra·na. Oe, da·alde anga ringbaja. Anga da·ode chu ingipakode anga ringchongmotjawajok. Anga ma·siaha. Ia chu ringe nokdangko rikanio angna mamung kusi inean dongja. Anga chanchiaha angni dedrangnaba ia ringe nokdangko rikanio mamung lekka porakoba on·na man·jawa. Nokdangnaba mamung kamkoba ka·na man·jawa. Angni gisikna, angni bimangnaba tom·tomanikon sokbaja, ra·bana gita man·ja. Anga nang·ni a·sel basakoba angni gisiko dukrangko ka·dimeata gita ingipao anga chuko ringa. Ripengrangko ramao randio grongo namsango ringa. Unon anga ma·siaha ia chu ringanio angni gisikna mamung kusini aro katchaanikoba anga man·jaha. Anga batesa ong·sianiko nikaha. Nokdangni aro angni gisikni tom·tomgijanirangko anga man·aha. Chu ringmitingo mangmangsan angni gisikko gualatna gita gimatna gita man·a. Jensalo chu selangaha, uno anga apsan angni gisik aro ka·tongo duknikosan anga man·a. Unigimin anga ringchongmotjawajok, anga ma·siaha da·ode, grongao namsangao ramao do·gaoba anga angni ripengska baju gandarangko nikdik nidikoba anga ringchongmotjawajok. Angni batanggimin sal somoio nang·na ba chingni nokdangna maiba neng·nikani ba duknirangko dakmanaha ong·ode, angko kema ka·ebojok. Anga dal·dipatan nang·ni mikkango ku·rachakna ringchongmotjawajok. Ong·aijokna ano pagipa. Angaba nang·ni ringramram gisikko ka·anangenna skatang on·atman·aha. Mikkangchide indakgipa kattarangchi anga nang·ko on·jawaha. Batanggimin salrango angni nang·na on·gipa dukrangna, angni gualanirangna angko kema ka·bo. Mikkangchide anga nang·ko indake on·jawa, chakchike nokdangko rikaenga. Angni gualanirangna angkoba kema ka·bo ano pagipa. Ong·aigenba, angaba nang·ni angna on·gipa pilak dukrangko, nang·ni gualanirangko ka·tong gisik gimikchian kema wata. Angaba nang·na gisik saanirangko dakmanaha, angni gualanirangko na·aba kema ka·bone. Ong·aigenba ano pagipa, angaba nang·ni pilak gualanirangko kema ka·a. Indakode an·chingba dal·dipatan gital nokdangko rikna a·bachengnokmo. Nambebija an·chingni nokdangba tom·tom ong·angjaha. Angaba bebeen aska dake ringe cha·e janggi tangaha aro na·aba angni a·sel ong·gija kattarangchi angkoba maneng man·aha, indiba da·alon an·ching kema ka·aha, mikkangchide na·a angni ong·gija kamrangko dakmangenchimoba ia kattarangkode napanabejokne. Ia gisik ra·jawahaba anga gitcham salrangkode. Oe, unigimin an·chingba da·ode bi·sarangko giljarangchi re·dilpanajok. Isolo bidilpagnok. Anga dongjaoba name bi·sarangkona nirokmo. Basakoba chinga pagiparangde nokdangni gimin salanti gipinchi hajira minjirana rorama. Na·songde noko dongani gimin bi·sarangko name nina man·a. Uni gimin anga walu salu sokbaoba bi·sarangko name nibo, Isolo bidilbo, mo. Indakode changsatai mitela, an·ching dakode Isolo bi·iming giljarangchi re·na re·o namgenkondemo, giljachi re·na. Hai indakode Isolo bi·na jokbo ano pagipa. Hai indakode bi·na nangbe. Isolnichi, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Pagipana, Degipana aro Gisik Rongtalgipana rasong. Mari Isolni ma·a, chingna bi·chakbo, Isolnichi.